Kilo vermek isteyenlerin uyguladığı pek çok diyet var. Dukan diyeti, Akdeniz diyeti, ketojenik diyet, daha nicesi. Şimdi izleyeceğiniz haberdeki diyetin adı ise su diyeti. Namı diğer horlama diyeti. Bu diyetin öncelikli amacı adından da anlaşılacağı üzere horlama problemini çözebilmek. Peki nasıl uygulanıyor? Bir bakalım. Dürtüyor, dönüyorum, yine horluyorum, dönüyorum, yine horluyorum. 30 günlük bir su diyet tedavisiyle horlama geçiyor, tamam. %100'e yakın geçiyor. Horlamadan şikayet edenlerin son gözdesi şimdi de su diyeti. Yasemin Hayroğlu 45 gün boyunca su diyeti yaptı. Su diyetinin yanında ek gıda olarak balı tercih etti. Ve diyetinin daha ikinci haftasında horlama sıkıntısından kurtuldu. Eşim beni uyuduğum zaman eşim devamlı beni dürterdi. Yani horluyorsun, dön. Ben anlıyorum, dürttüğü zaman hemen anlıyordum. Sonra geçiyordu, tekrar horluyordum. Tabii sonra bu tedaviye başladıktan sonra hiç horlamıyorum. Su diyeti horlama için %100'e yakın sonuç veriyor. Su diyetinde bol miktarda alınan su dışında gün içerisinde sadece tek bir gıda tüketilmesi öneriliyor. Ağzım kurumuyor, ağzım kapalı uyuyorum, normal nefes alıyorum. Birçok bir şeyim, kalitem o kadar değişti ki. Hastaya susadığı kadar günlük su veriyoruz. Yanına gün açlığı adaptasyon sağlasın diye tek bir besin veriyoruz. Bu besin ne olabilir? Bal olabilir, meyve olabilir, sebze olabilir, et olabilir, yumurta olabilir. Tek bir besin, su ve besin. Onun dışında hiçbir şey kullanmayacak. İlk 5-6 gün gerçekten çok zorlandım çünkü ben yemeğe alışmıştım. Onda bir baş ağrım oldu, biraz tabii kusmalarım oldu. Horlama probleminden kurtulmak için su diyetine başlayan Yasemin Hayroğlu su diyeti sayesinde kilolarından da kurtuldu. 45 günde 30 kilo verdim. Suyun yanında da ek gıda olarak da bal yedim. Boğazımızdaki mukozalar bu toksinlere, mantarlara ve ağır metallere maruz kaldığı için boğazımızdaki mukoza tabakası bozuluyor. Bozulduğu zaman da ilerleyen zamanlarda horlamaya neden oluyor. Kahve içerken balla tüketiyorum. Çayımı balla tüketiyorum. Canım tatlı çektiği zaman balı bir kaşık ağzıma atıyorum. Uzman kontrolünde yapılan su diyeti ayrıca migrene ve diyabete de çözüm olabiliyor.